Как минимум пхезза. Цу Бекмурзаеван да я, Чербижев варий? Чербижев да, да аьлча, даь-вежарий. Чербижев вежарий я, Салтукий вежарий, вожарий. Как минимум пхезза айса хьагулбаь къамаьл хиннад царца. Хьабоалабе шоай нах. Новкъостал дергда шоана. Харц наькъа тӀа баьннаб уж. Эрсий наькъа тӀа баьннаб уж. Цар герз дитта, дошо мо ши зӀамсаг вийна Ӏовиллар, Дала гешт долда царна. ЦаӀ кӀоартой ва, цаӀ мержой ва. Шоайга дани Ӏаьдала болх болаш, боарам бола. Кхалнах ба цар, бераш ба цар диса, Ӏобехкаб уж. Боабаьраш, хьаяхаш беса, ИГИЛаш бац, МИГИЛаш бац. Е гӀалгӀай ба яхаш, вайна юкъе хьакхийна нах ба, бусалба да тхо яхаш, вайл чӀоагӀа бусалба да тхо яхаш лелаш. Вайл чӀоагӀа бусалба, денна буси вай бусалба дин доаккхаш вай да, вайл чӀоагӀа бусалба яхаш лелаш уж ба. Хьаэттад из. Юха опять Ӏаьдала болх беш да, кхоана дале, лом дале, всё равно цар шоай доагӀа таӀазар хургда. Цхьа шеко яц, АллахӀа из хӀамаш, из мо хӀамаш дицадац, ну, дицадац динча. Цу посте нападени я. Дала хоастам, цу посте латта кагий наха шоай доал дара, шоай къонахий хилара, шоай нах хилара. Подкреплени акхар шаккхе вийна Ӏовиллав цигача. Шаккхе вийна Ӏовиллав. ДоагӀаш да царна. Даьна дийцаре, дегӀара даь дийцаре. ЦаӀ да.